Bwino, ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Chance Mlozopanda. Poyamba, mitu yake. Alimi mchigawo chakumwera adandaula kuti mbewu zawo zikunyala kamba ka ng'amba. Pali nkhawa kuti anthu 4 afa mgodi wa golide osavomerezeka utawagwera nkhalango yotetezeka ku Nkhotakota. Mulipoti lathu lapadera, Innocent Kunchedwa akutitengera ku Msungwi mu mzinda wa Lilongwe, komwe mavenda akusunga ndiwo zamasamba komanso zakudya zina mzimbudzi. Ndipo mu nkhani zamalonda, kusakhazikika kwa intaneti komwe kwakhudza ntchito za mabanki kwakwiyitsa anthu mdziko muno potengera nyengo ya chisangalalo. Tsopano tipatsireni nkhani zimwatsatanetsatane. Nkhawa ikupitirira kukula pakati pa alimi, maka mchigawo chakumwera, pomwe mbewu m'minda yochuluka zikupitirira kunyala kamba ka ng'amba yomwe yakhudza madera ambiri mdziko muno. Ena mwa alimi omwe talankhula nawo auza Zodiak kuti izi zikupereka chiopsezo chachikulu kuti sakwanitsa kukolola zochuluka zomwe zidzawagwetse ambiri mu vuto la njala. Tili ndi ripoti la Elijah Phompho. A Mary Mbalati ochokera m'mudzi mwa Nyakawapoya, mfumu yayikulu Mpama, m'boma la Chiradzulu, ati mbewu zawo zonse monga chimanga, nyemba, mapira ndi zina zaumiratu ndipo akuyenera kungodzalanso mvula ikagwa, koma vuto ati ikhala mmene angapezere mbewu ina. A Esther Mpira a m'mudzi omwewu ati mbewu ya fodya yomwe anadzala yaumiratu ndipo ati ali ndi nkhawa kuti izi zisokoneza moyo wawo wa zachuma kamba kuti amadalira mbewu ya fodya pachuma. Mfumu yayikulu Chitera ya m'boma la Chiradzulu yapempha magulu okhudzidwa monga mabungwe omwe saboma komanso nthambi zomwe sizaboma kuti athandize alimi ndi zipangizo zoyenera kuti ayambe ulimi wamthirira ngati njira imodzi yothanirana ndi vutoli. Katswiri pa nkhani za ulimi a Ronald Chilumpha apempha alimi mdziko lino kuti adzale mbewu zomwe zimapirira kung'amba monga mbatata ndi chinangwa ngati njira imodzi yofuna kuthana ndi vutoli. Pakadali pano, mneneri wa nthambi yoona za nyengo mdziko lino a Yobu Kachiwanda ati pali chiyembekezo kuti mvula iyamba kubwera bwino mdziko lino pofika kumapeto a mwezi uno. Sabata yatha, nthambi yoona za nyengo mdziko lino inalosera kuti madera ambiri mdziko lino akhala akukumana ndi nyengo yotentha mpaka sabata ino. Anthu 4 akuganiziridwa kuti afa mgodi wina osavomerezeka utadirizika mu nkhalango ya Nkhotakota Wildlife Reserve. A Senior Chief Kapelula aku Kasungu atiuza kuti anthu 4 ochokera ku Kapichira mdera lawo afa. Kwa mneneri wa polisi m'bomali a Joseph Kachikho sanatsimikize za nkhaniyi ndipo atiuza kuti apolisi athamangira ku malo angoziwo kuti akadziwe chiwerengero chenicheni. Noel Mkubwi ali ndi ripotili. Chilumba cha Chisi ku Zomba tsopano chili ndi magetsi kwa nthawi yoyamba mbiri ya dziko la Malawi. Magetsiwa akuyembekezeka kupindulira anthu oposera 3000 mderali. Mafumu ndi anthu apachilumbachi auza Zodiak kuti chipatala cha pachilumbachi chimagwira ntchito opanda magetsi, zomwe zimakhudza odwala komanso malonda ambiri amakhudzika kamba kosowa magetsi. Chikondi Mphande walemba ripotili. Anthu okhala pa chilumba cha Chisi ku Zomba auza Zodiak kuti vuto lakusowa kwa magetsi lakhala likukhudza ntchito yopereka thandizo la zaumoyo labwino komanso limasokoneza maphunziro. Iwo atiuza kuti ogwira ntchito ya zaumoyo akhala akugwiritsa ntchito nyali ya m'malanya komanso matochi kuthandiza odwala usiku. Iwo ati maphunziro amasokonekeranso msukulu kamba kosowa magetsi. Malinga ndi anthuwa, tsopano malonda awo ayamba kuyenda bwino komanso sadziyenda mtunda wautali kuti akagayitse kamba kakubwera kwa magetsiku. Insert anthu okhala pa chilumba cha Chisi. Nthawi zina tikakwera boti, mphepo imatipeza papale ndithu, kunyamula chimanga chathu chochuluka. Boti lija limatha kuyamba kuthira madzi, ife kutenga matumba kumatayira madzi popo, boti kuphidiguka. Mwachisomo ndi Mulungu, kuphidiguka boti, kubwera patunda. Tikabwera chochija, kubwera kupezana akhumata. Tipanga bwanji? Chimanga tatayira nyanja. Kubwera kwa magetsi amene wakutithandiza bwino, chifukwa timavutika kuchoka kuno sijeni kuti tipite kukachulu tikagayise, kumaononga ndalama zochuluka zambiri. Ndi amene abwera magetsiwo, tilosangalala kwambiri. Nduna yoona zamphamvu a Ibrahim Matola ati tsopano chiwerengero cha anthu omwe ali ndi magetsi mdziko muno chakwera kuchoka pa 11% kufika pa 25%. Kuti magetsi ndi mwitano, magetsi ndi chikoka. Zimenezi ndasimikiza, ndaona anthu amene amakagayisa Patsidi apo transport, mayendedwe, zochitika pa nyanja, kukakhala mphepo samapita. Lero zonse zija ndi mbiri yakale. Ndabweranso kuchipatala, magesi, kunali mikangano kuno, iwe dokotala kundijambula amayi akuchira, koma chifukwa choti iye uja mu ukadaulo wake amafuna apereke umoyo kwa mzimayi ndi mwana wobadwa uja, amagwiritsa ntchito tochi. Woyang'anayo amayesa kuajambula, koma kunali kuti ndipulumuse mayi, ndipulumuse mwana. Lero ndi mbiri yakale, kulibe kukangana patient ndi dokotala chifukwa magesi ndi ngambwingambwi. Izizi zikusonyeza kuti even anyamata adotolo pali 16 tu, anyamata achidokota othandiza pachipatala amenepo ndi zosowa. Kumudzi ngati kuno umakhala anthu 15 pachipatala. Mankhwala alipo, koma zimasowa zosungira. Ndi mafiriji apezeka, mankhwala azisungidwa, katemera azisungidwa. Palibenso kuwatenga ana kumapita nawo kachulu kuti akabayidwe katemera. Zonsezi zikuchitika mu nthawi ya His Excellency Dr. Lazarus McCarthy. Oyimira bungwe la UNDP ku Malawi kuno wati anali wokhudzika ndi mavuto omwe anthu amakumana nawo pa chilumbachi, nchifukwa athandiza powalumikizira magetsi. Pa chilumba cha Chisi kuzomba kuli anthu opitirira 3000. Njira zotumiza ndi kulandira ndalama kudzera pa intaneti ku banki mdziko muno zakhala zisakugwira ntchito modalirika, vuto lomwe ladzetsa mkwiyo pakati pa anthu osunga ndalama ku banki. Izi zachititsanso mkulu omenyera ufulu wa ogula la Khama, John Kapito, kuti adzudzule izi pomwe mabankiwa angokhala du osayankhulapo kanthu pa vutoli lomwe lakhuzanso kugula zinthu ndi mphatso mu nyengo ino ya Christmas. Banki yakulu mdziko muno ya Reserve yati kutsatira zomwe zikuchitikazi, koma bungwe loona za mabanki mdziko muno silinapereke mayankho pa nkhaniyi pomwe tikulankhula pano. Alex Banda wadzani nkhani yonse. Kuchoka sabata yatha, anthu omwe akutumiza ndalama kudzera m'mafoni am'manja kuchoka ku banki akhalatu ali chu kudikira kuti ndalamazo zifike. Izi zachititsa kuti anthu omwe akugula komanso kugulitsa akhale ndi mkwiyo pa nthawi ino yomwe anthu akukonzekera kuti asangalale Christmas komanso Nyuwere. Mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa anthu ogula la Consumer Association of Malawi, Kama, a John Kapito, nawo ndosakondwa ndi zomwe zikuchitikazi. Makamaka pano pakuti Christmas ili kati, anthu akupita kufuna kuti ayende, afuna kuti apagule zinthu zosiyanasiyana kuzera mmafoni, kuzera munjira zosiyanasiyana. Zonse zikukhala ngati sizikugwira ntchito ayi. Nizokhumudwitsa kuti iso a Reserve Bank safunanso kuti athandizepo pa nthawi ngati inoyi, pamene anthu akhala akudandaula kwa nthawi yayitali. Timaganiza kuti mwina amabankiwo akhala atasintha. Koma katswiri pa nkhani zachuma a Thompson Kumwenda akuti sizoona kuti mabanki akufuna kuti achepetse ndalama zomwe anthu akugwiritsa ntchito nthawi ino yachisangalalo. Koma sikuti pali chiopsezo china chilichonse choti ena ake akupanga zina zake kuti anthu musapange spend ndalama zanu. Ndalama zanu, ndalama zanu. Mneneri wa banki yayikulu mdziko muno ya Reserve, Dr Mark Lungu, nawo ati bankiyi ikuona zinthu zomwe zikuchitikazi ndipo nawonso akufunsa mafunso kuchoka ku bungwe la mabanki mdziko muno. Tikuyesesa ndithu kuyankhula nawo anzathu amabanki, maka kuzera kwa Bank Association, kuti tionesetse kuti vutoli, chikupangisa vutoli ndi chani, komanso ngati angathe kukonza vutoli nthawi ya Christmas ngati iyi ndi New Year, anthu asavutike akafuna kutenga ndalama zawo. Pomwe tikulankhula pano, bungwe la mabanki la Bankers Association of Malawi linali lisanalipatse mayankho chomwe chikukhudza mabankiwa nthawi ino. Kuchoka kuno ku Lilongwe, ndine Alex Banda. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak ndipo muli ndine Chansemo Banda. Tili ndi zambiri posachedwa pa nkhani pomwepo. Osamavutika ndi makala inu. Introducing Malawi's first sustainable licensed makala, Kawandama Hills Charcoal. Makala osavuta kuyatsa komanso otulutsa utsi ochepa. Good for mbaula, good for braai and good for Malawi. Burn responsibly. Together, we can protect Malawi's forest. The Directorate of Road Traffic and Safety Services, DRTSS, has observed with serious concern the increasing practices by some motorists of using vehicles without registration number plates or using unregistered vehicles. Kindly note that Section 11, subsection 2 of the Road Traffic Act 1997 states that no person shall operate on a public road any motor vehicle which is not registered and licensed. Additionally, Regulation 19, subsection 11 of the Road Traffic Registration and Licensing Regulations 2000 requires the immediate affixing of registration plates on the vehicle upon vehicle registration. All motorists are strongly reminded that failing to comply with these legal provisions is a punishable offense. To ensure total compliance with these regulations, DRTSS shall impound all unregistered vehicles, vehicles operating without registration plates or with unauthorized plates, and appropriate fines shall be imposed on owners and operators of such vehicles. It must be noted that operating unregistered vehicle or vehicle without registration plates is a serious safety and security hazard, thereby compromising effective traffic safety management. On such, DRTSS is committed to strictly enforce these regulations in order to uphold the integrity of the road traffic system. The Directorate urges all vehicle owners to ensure their vehicles are properly registered and that valid number plates are securely affixed in front and rear of their vehicles at all times. Let us collectively uphold these regulations to promote safety and order on our roads. Takumananso ku nkhani zathu. Tipitirire ndi nkhanizi. Masana ano tikupatsirani ripoti lapadera lomwe walemba mtolankhani wathu Innocent Kunchedwa. Mu ripoti ili, mtolankhaniyo akutitengera ku Msungwi ku Area 25, komwe kulibe malo olongosoka omwe ochita malonda angamasungiremo katundu wawo. M'malo mwake, mavendawa akusunga katundu monga ndiwo zamasamba komanso zakudya zina ku chimbudzi. Msungwi ndi umodzi mwa misika yomwe imakhala ndi anthu ochuluka kwambiri mu mzinda wa Lilongwe. Pa tsiku, anthu mazanamazana amabwera mu msika umenewu kuchoka ku madera osiyanasiyana, maka kudzagula zinthu monga zipatso, masamba komanso ndiwo zomwe zimakhala zotsika mtengo kuposera misika yambiri mu mzindawu. Komatu msika umenewu ulibe malo osungiramo katundu yemwe mavendawa amagulitsa, ndipo mapeto ake mavendawa akukakamizika kusunga katunduyi mzimbudzi izi. Ngakhale kuti mkati mwa mpanda wa zimbudzizi adakonza kachipinda kakang'ono kosungiramo zinthu, malowa ndi osakwanira kusungiramo katundu ochuluka, ndipo wambiri amagona panja mkhomokhomo mwa zimbudzi ndi mabafa. Kumbali yosunga katundu kuno ku Nsungwi ndi zovuta, chifukwa timasunga kunoku ndi malo osasamalika, koma tilibe kwina kulikonse kuti tingakasunge. Timasunga kunoko molingalira kuti sitingakasunge kwina kulikonse, chifukwa ti malo ansika oti tingamakasungeko katundu kunoko kulibe kusunga. Choswecho zilipo, chifukwa ena amathu madzayikiza masamba konkuno, koma kuli koti pasi paja sipabwino, koma chifukwa choti timasowa poyika katundu, chifukwa chake timasungitsa konkuno. Akhonsolo ayenera kuti atapeza be ena abe malo oti ifeyo ngati osungiza katundu, be patakhala malo ena ake, ndikuti be zitokhala be zothandiza. Komabe kunoku timathandizika chifukwa chokuti kulibe kwina kulikonse kuti tingayike katundu. Timaona kuti kothandizika ndendi kunoku. Malo ochitira malonda aukhondo amachepetsa kufala kwa matenda, komanso amachepetsa nthawi yomwe ochita malondawa angamakhale bwezi la mphasa kamba kakudwaladwala. Chinthu china chomwe anthu akuyenera kuzindikira ndi chakuti majelemusi komanso mabakiteriya omwe sitingathe kuwaona ndi maso amakhala kuti atizungulira nthawi zonse. Ndiye kumadya zinthu zosatsuka kuchoka pamalo osasamalika ngati awa ndi kuyika miyoyo pa chiopsezo. A George Jobe amayankhulapo pa nkhani zaumoyo ndipo akuvomerezana ndi izi. Ngati zakudya sizisamalidwa bwino, zimatha kubweretsa matenda osiyanasiyana, kuphatikizapo otsekula m'mimba. Ndiye masungidwe a zakudya, makamaka zipatso, kaya masamba, ndiwo za masamba, ndi zofunikira kwambiri. Zinafunika anzathu akukhonsolo, aku city, ndi atamayendera m'misika ndikumaona kuti kupatuka nkhani ya ukhondo umene umadziwika masana, koma kuti zinthu zija kumasunga malo otani. Vuto lakusowa kwa malo osungira katundu m'misika silakuNsungwi kokha ayi. Vutoli lili m'misika yambiri. Atamara Chafunya akuyankhulapo za vutoli. Malamulo amene amatiyenereza kukhazikitsa misika mu mzinda wathu, amene timati mwina ma market by laws, satiloleza kuti ochita malonda m'misika adzisunga katundu kupanda asikapena kuti asanalandire chilolezo kuchokera ku khonsolo. Tikunena kusunga katundu mu msikamo, sakuyenera kutero kapena kuti sitiloleza pokhapokha alandira chilolezo kuchoka ku khonsolo. Khonsolo ya mzinda wa Lilongwe ilibe ma facilities kapena kuti malo amene anthu amatha kusungiramo makatundu awo m'misika yathu ina iliyonse. Ndiye timatenga kuti uyunso ndi mwayi wa iwo ochita malonda kuti athe kumanga malo amene mwina angakhazikitse katundu wawo, ngati pa Chingerezi timati business opportunity, mmenenso zimakhalira m'misika ina iliyonse imene ili mu mzinda mwathu muno. Kulimbikitsa kuti misika izikhala yaukhondo ndikofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Izitu mwachidule zikutanthauza kuti misika singakhale malo ofalitsira matenda. Izi zikatere zimachepetsanso ndalama zomwe dziko lingaononge pa matenda opeweka. Bungwe lina la kuMzuzu lotchedwa Limbikani CBO ladandaula ndi kusowa kwa ukadaulo komanso mpamba wa bizinesi ngati mavuto akuluakulu omwe akuonjezera ulova pakati pa achinyamata omwe ali ndi khumbo lochita mabizinesi mdziko muno. Polankhula pa maphunziro a masiku 2 okhuza momwe achinyamata ochokera ku dera la Zolozolo mu mzinda wa Mzuzu okhuza momwe angapangire mabizinesi, mkulu woona za ntchito ku bungweli a Esau Phiri apempha anthu kuti athandize kutukula mabizinesi a achinyamata. Noel Mkubwa ali ndi ripoti. Woyendetsa ntchito za gulu la Limbikani CBO a Esau Phiri ati kusowa kwa chidziwitso cha momwe achinyamata angayendetsere mabizinesi komanso mpamba kuchititsa kuti achinyamata ambiri asamakwanitse loto lawo lochita mabizinesi. Iwo ati akukhulupirira kuti kupereka ukadaulo wa momwe achinyamata angayendetsere mabizinesi komanso poyambira kungachititse kuti mabizinesi a achinyamatawa azikula, zomwe zingapindulire dziko lino. Polankhula pa maphunziro a masiku 2 omwe bungweli linakonzera achinyamata ochokera ku Zolozolo mu mzinda wa Mzuzu, aPhiri apempha anthu akufuna kwabwino komanso mabungwe kuti akhale ndi chidwi chothandiza achinyamata omwe ali ndi mabizinesi ang'onoang'ono pofuna kuthana ndi umphawi. Achinyamata akakhala ndi ukadauloja, ndikuti mabizinesi awo ayenda bwino. Choyambirira chimene chocho, mabizinesi awo akakhala kuti akuyenda bwino, ndikuti athandizanso kulembanso achinyamata ena amene akusowa mwayi wa ntchito, komanso athandizanso pa chuma cha dziko lino. Mmodzi mwa anthu omwe amaphunzitsa achinyamatawa za bizinesi, a Dennis Chitowe, omwe ndi eni ake a kampani yogulitsa mkaka ya Mzuzu Dairy Limited, ati achinyamata ali ndi kuthekera kuti akhoza kuthandiza pa chitukuko cha dziko lino ngati atapatsidwa poyambira komanso kuphunzitsidwa bwino kuti mabizinesi awo azikula. Ndalama zoti zathandizire kukulitsa bizinesi yawo, kapena ena amangokhala kuti ali ndi malingaliro chabe abwino, koma mwina kuthekera kuti apeze ndalama zoti ayambire kupanga zimene akulingalira zija kumakhalanso kuti ndi vuto. So I think zinthu zimene zili kwambiri zovuta kwa ine, ndimaona ngati ndi ziwiri zimenezi. Ngati njira imodzi yofuna kuthandizira achinyamata ochokera mdera la Zolozolo, gulu la Limbikani CBO lapereka mpamba wothandizira kuti achinyamata angapo apititse patsogolo mabizinesi awo. Moses Gomani, yemwe amagulitsa tchipisi komanso ziwalo za nkhuku, wati maphunzirowa komanso mpambawu umuthandiza kuti akwaniritse loto lake lokhala wamalonda odziwika kwambiri yemwe akhoza kumaperekera ziwalo za nkhuku ku chigawo chonse chakumpoto. M'malo mwa Zodiak, ndine Noel Mkubwi. Khoti ku Blantyre latulutsa pa belo phungu wa nyumba ya malamulo wa dera Mulanje Bale a Victor Musowa, yemwe anamumanga Lolemba pa mulandu ofuna kukolezera ziwawa. Blantyre Chief Resident Magistrate a Paul Chiotcha, mwazina, wati apolisi akanika kupereka zifukwa zokwanira kuti a Musowa apitirire kukhala m'manja mwa apolisi masiku 7 monga momwe anapemphera. Tili ndi ripoti la Kasimu Aubi. Phungu wa dera la Mulanje Baleyu amumanga Lolemba mmawa Ndipo anamutengera ku bwalo la milandu kuti akamufotokozere chomwe amumangira. Apolisi akuti atsekulira mulandu ofuna kuyambisa chisokonezo potengera zomwe amusowa akuti adalankhula ku Ndilande pa msonkhano wa chipani cha DPP pa 15 Disemba chaka chino. Iwo akuwaganizira kuti anamema otsatira chipani cha DPP kuti azithana ndi otsatira chipani cha MCP omwe azinena kuti kwacha. A Victor Musowa, kudzera mwa loya wawo Felix Tambulasi, anapempha bwalo kuti liwatulutse pa belo. Chief Resident Magistrate Paul Chiotcha anapereka belo kwa Musowa, mwa zina powauza kuti akatuluka akuyenera kupereka 1 miliyoni kwacha komanso apereke chikole cha 5 miliyoni kwacha. Iwo akwaniritsa mfundozi. Belo isanaperekedwe, apolisi anapempha kuti bwalo la milandu liwalole kusungabe amusowa kwa masiku ena 7 pofuna kuti amalize kufufuza kwawo pa nkhaniyi, koma Magistrate Chiotcha anati apolisiwa alephera kupereka mfundo zokwanira zoti awasungire amusowa. Mlanduwu akuti uzapitirira tsiku lina mtsogolomu kutengera ndi mmene apolisi akonzekere za mulanduwu. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa mu Nyumba ya Malamulo a George Chaponda komanso aphungu ena a chipani cha DPP monga a Ben Phiri, a Charles Mchacha komanso a Chifundo Makande ndi ena mwa akuluakulu a chipanichi omwe anali nawo ku bwalo la milanduli. M'malo mwa Zodiak kuno ku Blantyre, ndine Kasim Aubi. Apanso ndi pamtsiriziro pa nkhanizi masana ano, koma tisanasiyane tionenso mitu yake.